¿Sabes realmente cuánto te cuesta dormir fresquito en verano? Seguro que en tu casa dicen: niño, apaga el ventilador, que gasta mucha luz, vamos a hacer las mates. Pedro está súper feliz, de repente se va a la cama, pero llega un calor tórrido. Entonces decide encender su ventilador. ¿Cuánto le va a costar la broma? Para calcularlo tenemos que mirar los vatios de la etiqueta. Es la potencia, básicamente los voltios que te da el enchufe de la pared, multiplicados por la corriente que necesita el ventilador para girar. Multiplicas esos vatios, que lo pone en la etiqueta de tu ventilador, por el tiempo que lo vas a tener encendido. Luego buscas en Google cuánto está el precio de la luz esa noche y lo multiplicas por lo anterior, teniendo muy en cuenta las unidades. El precio de Google te lo da en kilovatios hora. Por 6 míseros céntimos, Pedro duerme fresquito sin arruinarse. Para saber cuánto le costaría tenerlo todo el mes encendido, multiplicamos por 30 días que tiene un mes. Así que envíale este vídeo a tu madre para que te deje dormir fresquito esta noche. Y síguenos en base para más matemáticas que sí sirven para la vida real.